Тхо тахана кхузахь гулдалар бахьана хӀун ду аьлча, организация. Эта организация включает в себя то, что независимо от того, что есть у тебя паспорт или нету, хьан голосовать дан йиш яц, ты никто, короче, одним словом. Единственное то, что у тебя есть паспорт, и всё. Цундела тхан голосовать дайта тхо адамаш, адамаш нис дӀа а тардалийта, тхо дӀа а нисдалийта. Иштта и аьлла, арабевлла бу кхузахь. Дала мукъалахь, цунах чӀогӀа дика гӀуллакх хир ду аьлла хета суна, аьтту хир бу аьлла хета суна. По крайней мере, если будут вызывать, приглашать на голосование, на всё это, это уже говорит о том, что с тобой будут считаться, ты уже человек. А не так, просто дали тебе бумажку, паспорт, и ты ничего не имеешь права делать. Иза чӀогӀа дика акци ю аьлла хета суна. Кроме того, наша молодёжь, люди интегрируются. Почему? Потому что такие же, как мы, здесь хватает очень много людей. Дала мукъалахь, гӀуллакх хир ду аьлла хета суна. Дала аьтту бойла. Со кхузахь волу 12 шо хан ю, 12 шарахь къаж таса ваха йиш яц, цхьа а хӀума дан йиш яц. Иштта СОС олуш цхьа организаци, ну, гулбина нах бу кхузахь, и кехат ца хилча, кхеран паспорт ца хилча, къаж таса йиш, ваха йиш йолуш. ТӀаккха иштта гулбелла дукха нах бу кхузахь, кехаш доцурш бу кхузахь, основном гулбелларш со санна. Гражданство ца хилча, шена по желанию, шен выбор, шен къаж баккха йиш йолуш, къаж таса йиш йолуш. ХӀуманаш ду кхузахь лелош. ТӀедогӀучу 15-чу дийнахь парламентский выбораш ю. Дукха нах кхузахь Ӏаш бу, церан дукха нах бу, церан бакъо яц выбораш. Бакъо яц выбораш, и гражданство йоцу дела. ТӀаккха и выбораш къаж таса хьан ваха бакъо ца хилча, тӀаккха адамийн бакъонаш хадийна хила, цундела организацино и бакъонаш нисъян цхьатерра хила еза бохуш, еза акци ю. Кхуза, со кхузахь Ӏаш 13 шо, 14 шо ду, со санна ша инзаре дукха бу кхузахь нах, Австрехь Ӏаш нохчий, афганаш, кхечу къоман, массо а къоман нах бу кхузахь. Ткъа нисса ах, ала мегар долуш, тӀебаьхкинчеран гражданство яц, тӀаккха и къаж таса бакъо ца хилча, тӀаккха хӀокху пачхьалкхо лелош дерг регулировать дан, хӀокху пачхьалкхе хӀума дӀаала, хьаала, хьан карахь бакъо ца хилча, юха цхьа адамийн бакъонаш чӀогӀа хадийна санна хета, тӀаккха тхо тхаьш кхузахь Ӏаш дерш цхьа кханенан кхузахь Ӏаш хилча сагатдеш хуьлу, хӀун хир ду тӀехь кхана бохуш, вай дакъа лаца йиш ца хилча, вай хӀокху пачхьалкхехь къаж тесна цхьаъ хаьржина, вайна юкъара цхьаъ харжийтина йиш ца хилча, и мел хало ду, и цундела организацина, СОС меньше бохуш организацина накъосталла деш, кхуза ара а девлла, гӀо деш, иштта лаьтташ ду. ХӀара карточка ду, суна делла карточка ду, хӀинца со цӀе кандидат ву аьлла, иштта цхьа, образно говоря, цхьа кандидат санна цхьа хӀума ду, кхунна хӀара санна дуккха нах бу кхузахь, тӀаккха къаж туьйсуш, хьаоьцуш, цӀе дӀа а язъеш, цоран къаж туьйсуш бу. Иза дац со кхузахь депутат хир ву аьлла, дац иза, но бакъо ю аьлла ду иза, мила хила бакъо ю, къаж таса нехан бакъо ю аьлла, иштта карточкаш ду кхузахь луш. SOS Mitmensch олуш ю тхан организаци. Австрерчу яккхий гӀаланашкахь дӀахьош ю оха «Pass egal» цӀе йолу акци. Цуьнан Ӏалашо ю кху махкахь вехаш волу муьлххачу стагана кхаж таса бакъо ехар. ХӀара акци оха кхозлагӀа еш ю кху махкахь. ХӀунда аьлча дуккха а нах бу Австрин паспорт доцуш, кхузахь баха а бехаш, харжамашкахь кхаж таса бакъо йоцуш. Амма тхуна тхайн акцица нахана и бакъо яла лаьа. Ерриге Австрерчу бахархойх 50% герга нехан бакъо яц харжамашкахь кхаж таса. Уьш чӀогӀа дукха бу. Тхан акцино махкахь демократи яржош гӀо до. Цундела тхуна чӀогӀа мехала хета кху кепара барамаш дӀабахьар. Von den Wahlen ausgeschlossen.